Siueli haohaoa. Samone Teleʻanua, Teleʻanua mo Kava. Ko e Falefā, Falefā, ko e fale maama. ʻA e Faʻimata, Faʻimata ʻo Tauʻatāina. ʻOku kei manongi, manongi pē ʻa e lauikuonga. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu. Kei tuʻu. He ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu. Manatu. ʻA e Tonga Hai, faiʻanga ʻo e lau kau. Hoʻo tōʻonga kuo malave loto ʻiate au. Mālō, mālō, ko e fakameʻite ia tukuange Fekitoa Siʻi mo e tekiteki meia ʻAleina, pea pehē foki kia Mōsese Tūkia, ko e poupou ia ki Pahu mo e fakamanatu e fāmili Fekitoa. Mālō ʻaupito e māfana, pea mālō e poupou. ʻOku fakahokohoko mai foki e ngaahi tauʻolunga, kole atu ke mou fakahoko mai pē kia ʻAliana, ʻEla pea mo Henele. Moutolu ʻoku fiemaʻu ha vete, ʻoku maau pē he tēpile, ka kuo ʻosi maau mai ʻa ʻEla pea mo e tauʻolunga hoko. Mālō ʻaupito, tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e kiʻi ʻofa ko eni fakamolemole, fiemaʻu pē ke lau atu, ko e tokoni ki he tauʻolunga ʻa Pahu, Pahu for Life. Meia Sione Veikoso, ko e Kolisi Tutuku ʻo e taʻu 1971, mo e hoa, Manutiu Fuapau, ʻo e taʻu 1974, Paea Veikoso, Kolisi Tutuku ʻo e taʻu 1984, mo e hoa, Tania Lavelua Sopu, taʻu 1988. Ko e tokoni ko eni, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 5,000. Pasipasi mai ki ai, pasipasi mai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toe fakahoko atu mo e kiʻi tokoni ko eni, ko e tokoni ʻo eni ia ki he koniseti pē ʻoku fakahoko ʻi he efiafi ni, mei he Nia's Kitchen, mou meaʻi pē Nia's Kitchen, falekai ifo taha eni. Ko ia ai ʻe feliuaki, Taulanga ko ʻene tokoni, ko e paʻanga ʻe 500. Ka ʻoku makatuʻunga ʻi he ifo ko ia hono falekai, fiemaʻu pē ke fika kātoa. Nima pē pea 10. Mālō e feliuaki. Ka ko e tokoni ko e paʻanga ʻe 500. Ko e tokoni ai pē eni ki he tauʻolunga ʻa Pahu. Mei he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Mōsese Fakatou, Alberta, Maka Fakatou, ʻAmelia Fakatou Taulangovaka, pea mo ʻAnito Taulangovaka, ko e paʻanga ʻe 2,000. Pasipasi mai kātaki. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻi he taimi ni, mo e fakalea ko eni. Fakamolemole kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga hoko. Ko e tauʻolunga ia ʻa e ongo fakafofonga ʻo e Fale Teleʻa, Teke Teleʻa. Ko e winner of 2021 Interhouse. Ko e house captain ko James Taufa pea mo hono tehina ko Sione Lutui. Tulou atu mo e haofanga kae tuku muʻa ke ma kau atu pē ʻi he māfana ʻo e pō ko eni. ʻEiki Minisitā, ko e ongo kiʻi tamaioʻeiki ko eni, ko e ongo kiʻi mātuʻa ia mei Haʻapai, ka kuo na nofo ʻova ʻi Tongatapu 3. Ko hona tekiteki mo ʻena tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 2,000. Fakamanatu ʻaki ia ʻena fanga kui ne tuku folau mai mei Haʻapai Veu, ko e kumi moʻua, moʻui mo e feinga ako ʻi he ʻapi ko Faimata. ʻOfa lahi atu, DJ, taaʻi mai pē koe ha foʻi fasi ʻo Haʻapai Veu. Seisa he kao Motofua, vilingia ʻo toki e taua, kuo hola ʻa e fanga ʻili fuka, tōnoa e makakoloua. Paʻa e ui mo e fie uo, ofo ʻa e fanga fali ki pako, fine Haʻapai ke fakafanongo. Ui ʻa e fangufangu ʻi he pō, fakamafola ʻi he vaha mamaʻo. Ko siʻoto salusalu manako, ke talia ʻa e angi na ʻato, ke mei te sia ko vei olo. Lele ʻa e ʻoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻakolo. Ne ngangatu ʻo ʻala ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, maʻa Pride tuku ʻo kai mua. Ka fehuʻi ʻe futu ko Vuna, ʻe ʻekea ʻe tau mapeka, tau tavale pe ʻi ke tala. ʻE ko au ʻe ko e tangata, ko manu siu ʻo ʻUoleva. Ko siʻeku meʻakai ko e fā, ʻo inu ʻa mo kaila. Ko e ngaahi e fisi ʻo e naua, lele ʻa e ʻoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. ʻA e toa tuʻu ʻaki tau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻakolo. Lahi e loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kai mua. Lele ʻa e ʻoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu tau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻa. Hangē ko ia naʻa ku fakahoko atu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hokohoko ia he taimi ni. Ko maau pē fakahoko mai. Kuo toe haʻu ʻa Vika ʻo lī mai sēniti ʻe 10, ʻo tala mai kiate au, ko e fanga mokopuna pē eni ia, ʻoku toki tauʻolunga pē ʻa Kolini ia mei Tofoa. Mālō Vika. Fakamālō atu, fakamālō ʻaupito e tauʻolunga. ʻE ʻikai ke tau toe fakalōloa, ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ia maʻa Halaleva. Halaleva, ko ia kātaki mai leva. Ko ia ʻe Henele ʻoku fakahā mai ko e tokoni eni Church of Tonga ʻa Halaleva, ʻa ia ʻoku ʻi heni ʻa ʻAna Lupe Niutoni, ko e kalasi taʻu 1984 ke fakahoko atu. Tau fiefia foki koeʻuhi ʻoku fakalāngilangiʻi ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni, ʻe ʻUtufia Tuita, kae ʻumaʻā foki ʻa Tuʻiniua Tuita, pea mo Luseane. Mālō. Kole atu ki he fakafofonga ʻAna Niutoni. Ko fakatapu mo e kelekele tupu ʻa e ʻapi ko Fāʻimata. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke ne fakahoko atu e kiʻi fatongia ʻo e pō ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi tālunga ʻa e kau kolisi tutuku taʻeʻiloa, naʻe ʻikai ʻiloa ia he malaʻe ʻo e ako. Ka naʻe ʻi ai pē ʻū activity kehe ia ʻa e ʻapiako ni naʻa nau ʻasi nautolu ia ai. Ko e tālunga ko eni, ko e tālunga mei he ʻapi ko Pēteli, ʻa ia ko e kiʻi kolisi tutuku ko e kāingalotu Siasi ʻo Tonga ʻi Halaleva. ʻIloa ko e Church of Tonga. ʻI mei Halaleva, Pea ʻoku takitau pē mei ai ʻemau tangataʻeiki faifekau, ʻa Faifekau Siosi Pangataʻa, ko e kalasi ʻe 1962. Pea ʻoku kau atu pē ki ai e kiʻi lisi ko eni, mou kātaki pē te u kiʻi ui atu pē. Ko Malepone Malioleti Taunaholo, Munasika Fotofili, Viliami Fotofili mo ʻAna Valau Fotofili, Vika Hafoka Maʻake mo Siutiti Maʻake, ko e star ia e sipoti ʻa Tonga Hai, ʻo kamata mei he 2014 ʻo fai mai ai. ʻAme Toakase Vave Poasi, Saiatua Uasi Kolo, Pamini Taufa, Latu Fangahau Afu Fuataimi mo Neliane Afu, Mosese Afu, ʻAisake Niutoni, that's my husband, mo ʻAnalupe Afu Kaipoʻuli, that's me, and Pulu Niutoni Junior, that's my son. Ko e kapiteni ia ʻo e timi sinia ʻakapulu ko e Tonga High School he 2019, hoko pē kia au. Fakaʻilo Penitani, Makeleta Langi Penitani mo Veisinia Penitani, Sisilia Faiva, ko e takilaka e ifi ko e Tonga High School he taʻu 2012. Pea mo Lamona Tuʻavao Uasi, ko Toni Manu. Ko e finemotuʻa ʻoku ne fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga pō ni, ko ʻAna Valau Fotofili, ko e kalasi ia ʻo e 2008. Pea ko hono tekiteki, ko e fuʻu sieke ko eni, ko e paʻanga ʻe 10,250. ʻAlahi. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakatulou atu mo e ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, ko e Palesiteni foki ia ʻo e Kolisi Tutuku Ako Māʻolunga ʻo e Tonga High School. Pea ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 3. ʻIsi Sova ki ai. Tai TJ, tā malema mau fasi. Mālō. Tapu mo e taloni ʻo e Hau ʻo Tonga. Tapu mo ha toe kakala hingoa. Tulou ʻi he tala hotau fonua. ʻIsa kuo mana ʻa e feitoli tupuʻa. ʻOku kei ngangatu hono lou koula. Puni ʻi he ʻeta tau fatunga motuʻa. Fasi e malu pea toka e matangi taka, faʻaki hono hauhau ki funga vai ka sila. Talanoa e Tuʻi Laka ni noa e ʻofa, taʻalo he mai toa fakahala fononga. pē siʻi kāinga ʻi he efiafi ko eni, ko moutolu ko ia kau tulāfale mo e kau māfana, mou kātaki pē ʻo ʻunuʻunu mai ki loto, mou siʻi vakai atu pē ki he meʻa mai ʻa e ongo tamaiki ko eni, fakaʻamu pē ke tau tokangaekina kinaua, fakamālō atu kiate koe ʻUtufia Tuita, pehē kia Tuiniua Tuita, pea mo Luseane, mālō ʻaupito ʻa e meʻa mai ʻi he efiafi ko eni. Kole pē heni ke fakatulou atu pē mo houʻeiki mo haʻa matāpule. ʻOku ou kole atu heni teʻeki ke fakahoko mai ha tauʻolunga, ko maʻu pē pea fakahoko mai. ʻIo, ʻoku ou kole pē ki he tangataʻeiki faifekau ko eni ke ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻoku hoko. Ko ia, kimuʻa ko ia pea tau fakaongoongo ki he tauʻolunga hoko. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fāmili ko ia ʻo Paula Foliaki Moala, ʻa Mesake, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Sunia Foliaki Moala, Talaiʻosa Foliaki Moala, Joe Lui Foliaki Moala, Tapule Foliaki Moala, pea mo Marina Tuinukuafe. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1200. Mou pasipasi mai. Kole pē ki he tokotaha ko eni, ne fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi tauʻolunga kotoa pē kuo ʻosi fai. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e kiʻi tauʻolunga Mesake Foliaki. Pea mei Kolongatata, pea mei Foʻioneʻone. Ko ia ai, ko koe pē hena Kolongatata ʻoku kole koe ki loto ki heni. Kae nofo ʻova ʻi Pahu. Pea ko e kalasi eni ʻo e taʻu 1964. Pea ko e tokotaha ko eni naʻa ne kau he sipoti ko ē ʻa e kolisi naʻa ne ʻohake ai ʻa e sipoti ko ē naʻe Tonga High ki ʻolunga. Pea ko e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa Mesake ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 3000. Pea ko ki he fanga tokoua, fanga tuofāfine, pea mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻi he tālunga ʻo e efiafi ni. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, ʻoku hokohoko mai e ngaahi tauʻolunga. Kole atu heni ki he fāmili Pua ʻi Pahu Vaipē. ʻI Pahu Vaipē, ko homou taimi eni. Mālō, mālō. Kimuʻa ko ia pea tau hoko atu ki he fasi hoko, tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e ʻofa ko eni mei Pahu, meia Sini Lātū pea mo Sālote Lātū, ko e ongo kolisi tutuku eni, ke ʻoange mo e paʻanga ʻi Tonga, mou pasipasi mai kātaki. Mālie, mālie. Vela, vela. Fakamālō atu ki he fānau, pea mo e fanga mokopuna, ko e fāmili Pua mei Pahu. Fakamālō ʻaupito, mālō e tauʻolunga, mālō e tokoni. ʻOatu ai pē ʻa e fakamālō ko eni, tuku pē muʻa ke fakahoko atu e ngaahi ʻofa ko ia kuo ʻosi autaki mai. Ko e tokoni eni ʻa Siale Hola mo e fāmili, ki he koniseti ko ia ʻa e vāhenga Pahu. Ko e kolisi tutuku eni ʻo e taʻu 2006, ko e tokoni ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 500. Ko e tokoni eni meia Sela Fololina Laʻakulu, ko e taʻu 2001, pea mo Poasi Laʻakulu. Kolisi tutuku ʻo e taʻu 1964, ko e tokoni ki he tauʻolunga ʻa Pahu, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō muʻa ʻa e sili paʻanga, tau ʻilo pē ko e ʻofa eni faʻimata, ʻikai ke toe lau ha meʻa. Kae tuku muʻa ke tau hoko atu ki he tauʻolunga hoko, ʻa ia ʻoku loto pē tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu ʻenau tauʻolunga, ē? Mālō. Mālō ʻaupito ʻEla, ko e tālunga hoko ko e tokoni pē ia ki Pahu ka fakahoko atu ia ʻe ʻAkanesi Kātoa, ko e taʻu 2000 ia, taha eni ʻetau kau loea mo e ʻatamai lelei ʻaupito mei he Ako Māʻolunga Tonga. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki ʻetau koniseti ʻo e efiafi ni, kae ʻatā ke u ʻoatu pē ha kiʻi lavelave nounou pē, kaungā fiefia pē ʻi he pō ni. Ko e tauʻolunga poupou ki he koniseti, ko e poupou koniseti pē, ki he koniseti ʻa Pahu mo Ngeleʻia, ʻa e fānau makapuna mo e makapuna ua ʻo Tēvita Fuaʻa mo ʻEmeline Kātoa ʻo Pangai Haʻapai. ʻA ia kuo kapui ai ʻa e decade ʻe fitu mo e vaeua ʻa ʻenau maʻu faingamālie ke nau ako ʻi he akoʻanga māʻolunga ʻo Tonga. ʻA ia, ko e ʻuluaki mei he 1947 ki he 56, ko Tīmote Kātoa ia, kalasi 1948, ko Kalolaine Kātoa, kalasi 1962, Fekita Moeloa Kātoa ʻUtoikamanu, ko e kalasi 1970, pea naʻe hoko ia ko e proxy Masese ki he 1976, ko ʻEmeline Kātoa Tuita, kalasi ʻo e 1972, ko Kalolaine Mafi, kalasi ʻo e 1982, ko Frisco Manase Kātoa, kalasi ʻo e 1985, ko Meleane Kolianita Koloa Mila, kalasi ʻo e 1993, ko Siaosi ʻUlukivaiola Kahomovailahi Tuita, kalasi ʻo e 98, Stephanie Kupu Koka, kalasi ʻo e 99, ko ʻAkanesi Kātoa, kalasi ʻo e 2000, ko ʻAmelia Tuna Tuita Vahaʻi, ko e kalasi ʻo e 2002, ko Fuamalini Kātoa Lolohea, kalasi ʻo e 2003. Ko e refining the last decade. Ko e Dean ʻOsaia Solomone Tuita, kalasi ʻo e 2008, pehē kia Kalolaine Toeʻumu Kātoa, kalasi ʻo e 2011, ko Tēvita Fuaʻa Kātoa, kalasi ʻo e 2014, pea mo ʻEniselina ʻOfa Kātoa, kalasi ʻo e 2010. Pehē kia Siosaia Aleamotuʻa Laufilitonga Tuita, kalasi ʻo e 2014. Mo ʻIlaisa ʻAne Mafi Junior, kalasi ʻo e 2015. Ki he 2017 ki he 2021, ʻoku kei heni homau tokotaha pē ko Fatafehi ʻAtalua Mafi, ʻa ia ʻoku lolotonga foomu 5. Ko e tauʻolunga ʻe fakahoko atu ia ʻe Siesi Kātoa, ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ʻe tulāfale ʻa Peki ai ʻa e fanga makapuna mei he Kolisi Tonga mo e ngaahi akoʻanga kehe pē. Ko e kiʻi tekiteki ʻo Siesi ko e paʻanga ʻe 10,000, teke Pangai Haʻapai. Mālō. Tapu mo e taloni ʻo e hau ʻo Tonga. Tapu mo Hato ʻe Kataina. Tulou ʻi he tala hotau fonua. ʻIsa kuo mana ʻa e feitoli tupuʻa. ʻOku kei manatu hono lau koula. Kuni ʻi he ʻeta tau fatunga. ʻetau ʻifitelia naʻa nau siʻi mohe, nau kei pēpē pē foki. Tau fakamālō atu. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e ngaahi ʻofa ko eni. Ko e fakamanatu eni ʻo Uasi ʻAhokovi. Fakamanatu eni ʻo Uasi ʻAhokovi, ko e fakafolau mai ʻa e ʻofa ko eni mei he uitou ko Fusi ʻAhokovi Pualani ʻAhokovi. Ko e fānau mei ʻAmelika. Ko e tokoni eni ki he tauʻolunga ko ia ʻa ʻAmaile, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5000. Mālie, mālie. ʻIkai ke tau pē, ʻi ai mo e ngaahi tauʻolunga heni, ke fakaʻau atu. Tālunga ʻa e fāmili Pua, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1132. ʻI ai pea mo e tauʻolunga heni ʻa Alfred Maʻake Soakai, paʻanga ʻe 1000. ʻI ai, ko e tālunga ko eni ʻa Mesake Foliaki pea mo e fāmili, ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 3401. Mālō e maʻu paʻanga. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku kole he tangataʻeiki faifekau ke fai ʻene kiʻi tālunga, kae lele atu ʻo teuteu e kiʻi malanga ki ʻahengihengi. Mālō. Mālō. Ko e pē ke fakatulou atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fakahoko. Kiʻi hū ko e kautaha atu ki fiefia mo e māfana ko eni. ʻOku ou vakai pē ʻoku ou sio fakamamaʻu mai Siaosi Mafi. Naʻa tala ki longolongo, mo toki feinga ʻa e tau koniseti. Tau ai ʻo leva tautolu e pō ni ke mahino ia. Molemole pē, ʻAfangani. Ko e kiʻi mātuʻa pē eni ia ko e kau faikava pē ʻa e Minisitā. Talu e meʻa mai ʻa e Minisitā, talu eni ke taʻu ʻe ua mo ʻemau faikava meimei tuʻo taha, tuʻo ua he uike, ʻi heʻemau tauanga meʻalele ʻi Fakaʻuta ʻi Pahu. Ka kuo mau foʻi heʻene fakafakaʻilo kimautolu. Ka neongo ia, ʻoku taʻefeituʻu ʻa e fiefia pea mo e māfana. Makatuʻunga ia e fotu atu ko eni. ʻI ai pē ha kiʻi tauʻolunga. ʻE Minisitā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ia. Ko ʻemau ō mai pē ʻo tuʻu heni, ʻi fakahā atu pē ʻemau poupou kakato atu ki he feituʻu ni. Pea mo e taumuʻa mo e kaveinga ʻoku fai ai ʻa e fononga holo ʻi Tonga ni, ko e feinga ko eni ki he laipeli ʻa e ako. Ko ia ne pehē ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa, kiʻi tālunga ko eni ʻe miniti pē noa. ʻOku kole atu e kau faikava ko eni ʻi he tauanga, ko Nepate Taunisila, pea ko Mani, ʻIsikeli Oko, Hepeta Keifanga, ʻoku te mou hola. Mo kimoutolu kātoa ko ena kau touʻa, mou haʻu mei hena. ʻIa kole atu pē ke tau touʻa ke fai ʻetau tālunga. Will you come up here, please? You gonna dance for us tonight. You found yourself lucky. ʻE kau faikava, mo e muʻa ni kātoa, teuteu mai, toʻo mai mo e sēniti fakapale. Ko e kiʻi tekiteki e tālunga ko eni pea mo e paʻanga ʻe 1000. Kimuʻa ko ia pea fai e tauʻolunga ko eni ʻa Virginie, kole atu ki he live stream Tonga, off the record e foʻi lea ko ia, sio mai foʻi ngaahi hoa, manatuʻi, sio mai ngaahi hoa. Kole atu ki he kau faikava, ki he kau maama kava ko ia ʻa e ʻEiki Minisitā, fuʻu fiemaʻu ʻaupito moutolu ki loto ni, kātaki kuo pau ke mou talangofua, neongo ʻeku siʻisiʻi ka ʻoku ou pule foki au he maika. Ko ia ai ʻoku ou kole atu Hepeti, ʻEiki Feletovo, mo kimoutolu. Ko e kau tangataʻeiki ko eni ko kinautolu naʻa nau maʻu e puna hētolo ko ē ʻa Tonga Hai honau taʻu. Ko ia ai te mou kiʻi miniti ʻe ua mai ki loto, pea ko e fasi DJ. ʻOua te ke tuku koe ha fasi ke māmālie. ʻAi ha fasi ko ē ʻe lulu honau mafu ke mahino ko e kautaha hāsā kinautolu. Virginie, are you ready? What's your dancing song? OMG, oh my girl. All right. DJ? Fakamālō atu, ko e lahilahinga foki e kau tangataʻeiki ko eni ko e kau faifekau. Ka mou manatuʻi e hisitōlia ko ia ʻo Tonga Hai, naʻa tau kaungāʻapi foki ki Kuini Sālote. Ka ko e kau tangata ko eni naʻa nau ʻi he loki ʻinitasi, ko ia ai. Ko ia pē ia, ʻosi ia ke taha foʻi hoko atu ia. Fakamālō atu kia Virginie, ka tau hoko atu ki he Pahu, ʻoku ou tui pē kuo mou maau mālie, kae tuku muʻa ke kiʻi hoko atu ʻa Maile, ko e ʻuhinga pē Lepaola Fīnau, ko e kole, koeʻuhi ko e kau tauʻolunga, ko e fanga kiʻi pēpē naʻa nau siʻi mohe. Ko ia ʻoku ou siʻi kole fakamolemole atu ʻe Pili, tuku pē muʻa ke siʻi fakahoko atu e tauʻolunga ko ia ʻa Maile, Sisilia Tuipulotu. ʻOku ou kole ke u malumalu ai pē ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi ʻo aofaki pea mo e māfana kuo tau ʻi ai. Kae tuku muʻa ki he mafu ʻo Kolofoʻou ko ʻAmaile ke ne fakahoko atu e fakameʻite hoko. ʻOku ua pē, ka ʻoku ua fefeka pea toe toto atu. ʻA ia ʻoku taki mai mei ai, fakaʻapaʻapa lahi ki he Honourable Professor ʻAmelia ʻAfamango Tuipulotu, mei ʻAmaile. Sālote Motisau Koka, Melenaite ʻAho, Kepulini ʻAho Veʻituʻutuʻu, Michelle ʻAho, Nau Lavemai, Setefano Toatepi, ʻOmeia, mei he kau Lavemai Clan, mei ʻAmaile. Toketā ʻOfa Tūkia, Piula Tūkia, Manu Tūkia, mei Tūkia Clan, ʻAmaile. Melenaite Kolomanu, Lakepa Mapakaitolo Junior, Tufui Palaki, Mele Taukolo, Tepola ʻItione, Kovinānite Wilkisoni Tama mei Taumoefeau Clan, ʻAmaile ai pē. Lina Vaka, Lina Rose Vaka, Norman Vaka, mei Vaka Clan, ʻAmaile ai pē. Litia Mapa, Rosalie Vaka, Tax ʻo e 2006, Lina mo Lea Siliva, ʻofa lahi mai mei Salt Lake, USA. Iosinta Tuipulotu, ʻOfa Tuipulotu Fotu, Feongoʻaki, Tupou Tuipulotu, Sisilia Tuipulotu Tahafe, pea mo Doctor Emma Wolfgram Foliaki, mo hono ʻofa mei Auckland, New Zealand. Tau toe ʻi ai. Sai, ʻuluaki e kiʻi tauʻolunga mei he mafu ʻo Kolofoʻou ʻa ʻAmaile, ʻoku ʻomai ia meia Melenaite ʻAho mo Kepulini ʻAho Veʻituʻutuʻu, Michelle ʻAho. Ko e fakamanatu ʻenau tangataʻeiki, Tēvita Pilimalose ʻAho. Ko e head boy ʻo e 1961. Ko ia ai mou meʻa mai, pasipasi kotoa mai, toe, teke ʻAmaile. Fakaola Tuipulotu, ʻoku ne kau ia ʻi he ivi, fakataha mo e kiʻi finemotuʻa ko eni, kātoa ʻa kinautolu hafekasi ʻa Maile, pe ko e konga ʻe ʻulu ʻa Maile, pe ko e meimei manako ʻi ʻa Maile, pe ko e teu manako mei ʻa Maile, loto he pō, lī ai leva heni, haʻu ai leva fai fakalea. Mālō, ʻofa atu mei ʻa Maile. Mālie, mālie. Taimi tatau pē, kole atu ki he fāmili ʻIlangana, mou teuteu mai, ke ʻosi pē taʻalunga ko eni, pea mou hoko mai. Mālō. Ko eni kei fasi ʻo e taʻahine tauʻolunga, tuku muʻa ke siʻi fakahoko atu ʻa e fakakātoa ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili kātoa. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,468. Mou pasipasi mai kātaki. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e kau Mamakava, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1,428. Fakahoko atu ai pē pea mo e kiʻi tauʻolunga ko eni ne tāpuni mai. Ko Kaufana Niutupuivaha Valita, kalasi ʻo e 1986, Sālote Valita, kalasi ʻo e 1993. Tāpuni mai paʻanga ʻe 1,200. Mālō. Mālō DJ, hoko atu koe. Mālie Pahu, mālie ʻa Maile, mālie ʻa Maile. Mālie, mālie, mālie. Fakamālō atu, fakamālō atu ki ʻa Maile, fakamālō atu ki he tauʻolunga, pea mo e tokoni. Talavou ʻaupito e kiʻi taʻahine ko eni naʻe fakahoko e tauʻolunga mo hono teuteu. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ia ki, toe foki pē ki Pahu. Toe foki pē ki Pahu ki he fāmili ʻIlangana. ʻOku ʻi ai ʻa Mele ʻIlangana, ʻIsileli ʻIlangana, ʻAna ʻIlangana, Hingano ʻIlangana, pea mo Sulia ʻIlangana, ko e ako lolotonga. Faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu maʻamoutolu. Kātaki pē toe fakamanatu atu kimoutolu ko ē ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi tauʻolunga tāutaha. Kātaki pē ʻo fakahoko mai leva ia, kae lava pē ke fakahoko lelei atu naʻa kē ʻetau tauʻolunga. Mālō. Mālō ʻaupito Heneli. Lolotonga teuteu mai kau ʻIlangana, ʻoku toe fakamanatu atu foki, ko e ʻofa naʻe ʻomai ʻanenai, ko e fakamanatu pea ko e tokoni ia ki ʻa Maile. ʻo Tēvita Uasi ʻAhokovi, naʻe hū ki he Tonga High School he taʻu 1955. Hoko ai ko e faiako ʻi Tonga High School ai pē he ngaahi taʻu lahi, pea ko e ʻofa ia mei hono hoa ʻofaʻanga, Fusi Matalili Sevelo ʻAhokovi. Taʻu 1955 foki eni, pehē ki he fānau, Pualani ʻAhokovi, ʻa ia naʻe hū ʻi Tonga High School, taʻu 1983, Sālesi ʻAhokovi, taʻu 1987, Lapulito ʻAhokovi Nome, ʻa ia ʻoku nau fanongo mai mo kau mai mei Pilitānia, pehē foki kia Damien Fatongia ʻAhokovi, pea mo ʻAla ki Hihifo Veikune ʻAhokovi. Pea ko ʻenau ʻofa naʻe ʻomai, ko e paʻanga ʻe 5,000 tokoni ia ki ʻAmaile. Mālō. Mālō, mālō, ko e tauʻolunga eni ʻa e fāmili ʻIlangana. Kole mai ha faʻahinga fasi pē, ē? DJ, ko e tauʻolunga eni mei Pahu, ē? Mālie Pahu, mālie Pahu. Taʻahine tauʻolunga ko Silolo Maiangina, mālō. Mālō, mālō, ʻoku ou kole atu fakamolemole, mou tokoni mai kuo pau pē ke tau fetokoniʻaki. ʻOmai ʻa kimoutolu ko ia ʻoku maʻu homou ngaahi tauʻolunga fai mo fakahoko mai koeʻuhi ko kinautolu ko ia homau tuʻa, nau toki ō mai pē ʻo laine taha mai ka ke mau ʻilo pe te mau fēfē. Kuo pau pē ke tau fetokoniʻaki. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga eni, ko e tokoni eni meia Vaʻinga pea mo Halaevalu mo e fānau. Kimuʻa ko ia pea fakahoko mai ʻa e tauʻolunga, kole pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e tohi ko eni, naʻe ʻomai fakataha ia mo e tauʻolunga ko eni. Ki he ʻEiki Palesiteni, Kautaha Ako Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Nukuʻalofa. Tauʻolunga ko eni, kau ia ki Ngeleʻia. Ko e tokoni meia Vaʻinga mo Halaevalu mo e fānau. Tangataʻeiki mo e Kautaha Ako Tutuku. Mālō e tau mo e ngāue lahi mei hena. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe moʻua. Ka ko e tekiteki pē ena ʻo e ongo kiʻi mokopuna ko ena. Ko e peleti fie tokoni ki heʻena grandma, Luseane Halaevalu Fononga Vaʻinga Māngisi Palu, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1966/72. ʻA ia naʻe deputy head girl ʻa e tokotaha ko eni, ko e fie kau atu pē he pue mo e langa ngāue ʻoku mou feia. ʻEiki ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. ʻOku pehē pē ʻemau feohi mo e kui, ka ko e faʻē ko eni. ʻUluaki pē ke mau ʻalu ki he lotu mo e Sunday school, pea Tonga High leva pē mei Sānuali ki Tīsema, houa ʻe 24, houa ʻe 7. Talu meia kimautolu fānau, pea aʻu ai pē eni ki he fanga mokopuna kotoa, mo homau ʻapi kotoa. Ko e ʻofa mo e talamonū atu ia meia Mona Lisa Palu, MLC in Melbourne, Ko e matāpule foki eni ʻi honau taʻu, pehē kia Dion David Vaʻinga Palu, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1989, pea ko e proxy in excess, pea mo e ʻo e taʻu 1995, mo e matāpule ko Nola mo e fānau mei Vanuatu, Natalia Palu Lātū, kolisi tutuku ʻo e 96, 99, pea mo Doctor Viliami Uasike Lātū mo e fānau, pehē kia Simata Elaʻā, naʻe kau mo ia ʻi he matāpule ʻi honau taimi, pea mo Pasuka Mapakaitolo mo e foha mei Siapani. Ko e ʻofa ko eni mei Halaevalu Palu, ko e ʻuluaki tokoni palesiteni fefine eni ʻo e Council ʻo e kau ako tutuku ʻi he ngaahi taʻu lahi, pea ne kiʻi holiday mei ai, ka kuo toe ui mai pē ʻe he ʻEiki Palesiteni ko eni ke toe foki mai. Ko e ʻofa mei he fānau, fanga mokopuna, ko e paʻanga ʻe 5000. ʻOfa lahi atu ki he fāʻimata ʻo e tauʻatāina mo e painimutu, mālō ʻEiki hoʻo kei tuku mai ha ngāue ke mau ʻaonga ai. Fakafetaʻi, ko e tauʻolunga ʻa Nō Tapaingatu pea mo ʻAtelaite Moimoi Lātū mo e tekiteki ko e paʻanga ʻe 5000. Mālō. Fakamālō atu, fakamālō atu ko e tau tālunga ia ʻoku hoko, ka ko e kei kole atu ai pē, kimoutolu ko ē ʻoku mou ngaahi tauʻolunga, kātaki ʻo fakahoko mai. Ka ko e taha, ʻoku ʻi ai pē mo e tau ifi heni, lava pē ke tā pē fasi ʻa e tālunga ko ē, pea ʻai mo e ifi ʻa e foʻi tālunga ko ē, pea na lele fakataha pē mo e hano kolu. Mālō. ko eni, mālō pē siʻena taʻemohe. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko kinautolu ko ia naʻe totonu ke nau hoko mai. Pea ko e lava kakato ia ʻetau ʻolunga ko ia ʻa e fanga mokopuna, ko e fānau ko ia ʻo Halaevalu pea mo Vaʻinga Falū. Mālō ʻaupito, ko e faingamālie ko eni, te tau toe kiʻi foki pē ki Pahu. Ko ia ki heni e tamaioʻeiki ko eni, ke ne fakahoko atu. Pea hili ko ia, kātaki Pili, kātaki Pili, ʻo teuteu mai e tuʻa ʻo Pahu. Mālō. Mālō. Mālō atu ki he lea ʻa e ʻEiki Minisitā, Honourable Fuakalame. Kae ʻumaʻā ʻUtufia pea mo Tuʻiua, Houʻeiki. Kae ʻumaʻā e kaveinga ʻa Sisifua, ʻe ʻuhinga ʻetau lōnuku ʻi he kelekele tupuʻa ʻo e ako matematika ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā ke tauʻolunga hono hoko, ko e fakafofongaʻi atu ia ʻa kinautolu, makapuna ʻo Sālote Kalilea Pale Vaipuna ʻo e Hala Fatafehi Foʻou. ʻA ia ʻoku fakahoko atu ia ʻe Kalolaine Vaipuna Junior. Naʻe lava ʻaneefiafi ʻi he koniseti ʻa e Kolisi Tutuku ʻo Ngeleʻia, ʻa e tauʻolunga ʻa Kalolaine mo e fāmili Vaipuna, ʻo maʻu ai ʻa e paʻanga ʻe 5047. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku hounga ʻaupito ki he makapuna ʻo Sālote Pale Vaipuna ʻo e Hala Fatafehi Foʻou, ʻa kinautolu mei muli pea mo Tonga ni, ke nau toe fakalahi ʻaki ai ʻenau ʻofa ʻaki e paʻanga ʻe 6400. Ke fakalahi ʻi he tauʻolunga ʻi he efiafi ni, ko ia ʻi he manakinelie, mo e houngaʻia ʻi he ngaahi aʻusia kuo nau ʻinasi ai, koeʻuhi ko ʻenau ako kotoa ʻi he ʻapiako māʻolunga ʻo Tonga. Neongo kuo nau mātuku atu mei Kolofoʻou, pea hiki atu ʻa e tokolahi ki muli, pea pehē ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku nau fokoutua ai ʻi Tonga ni, ka ʻoku hounga ki he ako tutuku ni mo kinautolu ʻa e kau ako lolotonga, ʻa e ngaahi faingamālie naʻa nau ʻinasi mo maʻu ʻi he ʻapi ko Faʻimata. ʻOku ou fie lau atu honau ngaahi hingoa, koeʻuhi ko e toko 33 kotoa mei he fāmili pē taha naʻa nau ako ʻi he ako Tonga High School. ʻA ia ko kinautolu eni: Sāteki Vainikolomanu Konepekia, Sālote Manu Mānoa, Lavinia Mānoa, Maʻata Mānoa, Lesieli Taunaholo, Kulaea Falevai, ʻApiline Falevai, Toakase Fonua, Hena Taunaholo, Toketā Selu Taunaholo, Tuʻifua Taunaholo, Tupou Taunaholo Junior, Siotame Taunaholo Junior, Viliami Taunaholo, Siaosi Falevai Junior mo Kulaea Falevai Junior, ʻoku nau lolotonga ʻi lolotonga, Savelina Pale, Joseph Pale, David Liuaki Pale, Kala Marian Pale, pea mo Plumeria Venus Pale, ʻoku nau lolotonga ako lolotonga. Pehē foki ki he faiako tutuku ʻi he Tonga High School ko Ingrid Vaipuna, Tofa Meilani Vaipuna, Siosaia Vaipuna, Amber Vaipuna, Sione Vaipuna, Dave Vaipuna, Teresa Vaipuna, Salaʻavea Vaipuna, Lavinia Vaipuna, Kalolaine Vaipuna, mo Siuola Vaipuna. Pea pehē kia Uini Kulunivaka, pea mo Leonidas Kuluni. Fakakātoa e ʻofa mo e tekiteki mo e top up ʻo e efiafi ni, ki he paʻanga kātoa ʻe 11,407. Ko e ʻofa ia mo e manatu mei kinautolu fanga makapuna mei tuʻapuleʻanga pea mo Tonga ni, ʻo Sālote Kalilea Pale Vaipuna ʻo Kolofoʻou. Ko ia ai, moutolu kotoa Hala Fatafehi, naʻa ke fale ʻi Teleʻa, ko e Champion House ia ʻo ʻetau fāsile. Mālō. Kātaki, kātaki ʻa Tupou. Kātaki ʻa Tupou Pasikala, ʻoku fiemaʻu ko e tangataʻeiki minisitā. Mālō. Taimi tatau pē, teuteu mai ʻa Pili. Taimi tatau pē, teuteu mai ʻa Pili. Mālō, fakamālō atu. Tuʻu maʻu hena e tokoni matāpule ko ia ʻa Tonga High, pale pasa telefoni, ko fē koe? Teuteu Puno. Mālō, mou siʻi pasipasi mai tokoni matāpule ko ia ʻa Tonga High School. Mālō, fakamālō atu. Tuku pē muʻa ke hoko atu, ʻio, ʻe Tupou Pasikala, ka hili pē eni ʻe fakahoko atu leva e tauʻolunga ko ia mei Pili. Ka tuku muʻa ke fakahoko atu ko e toe tānaki mai ʻa e ʻofa ʻa e fāmili kātoa ʻo feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,518. 10,518. Ko e tokoni eni meia Sione Fīnau Moala-Mafi, ko e CEO foki eni ʻo e Potungāue Takimamata mo hono fāmili. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000, ko e tokoni eni maʻa Ngeleʻia. Thank you, Alofi. Ko e toe Pili, hangē ko e lau ko ia ʻa Loki Valuleha. Tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ko ia ʻa Pili, fakahoko atu ia ʻe Tupou Pasikala. Kole ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻoatu atu mei Feituʻu, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ʻoku tuku mai ki he finemotuʻa ni. Ngeleʻia, Pahu, Mataika, Halaleva, ʻoku mau fanongo, fanongo, ʻalu pē tala ko ē ngāue ia ʻoku fakalanga pē mei Halaleva, Mataika. Mau nofo pē ʻo fiu fifili pē ʻasi mai ko ā homau kiʻi feituʻu ʻafe. Pea mau ʻiloʻi leva he efiafi ni. Ko e kamata e Halamateia Lona pē ʻi heni, ʻo mate, ko ʻene mate ko ē maʻa Halamateia Lona. Ko e fuʻu maka ia ko Pili mo Kaupua. Mau fiemaʻu ke mou tuku mai siʻomau faingamālie. Ko ia ai, ko e fakahoko atu pē, ko e tauʻolunga ko ena ʻa Pili, mau fiemaʻu ke mau fakamanatu ʻa e mau taki fuoloa ne mou ʻiloʻi kotoa, ka kuo ne pekia, ko Sekelitali Mālōlō ʻi he Kosilio ʻo e Ako Tutuku, ko Viliami Ika. Naʻe taki ia ʻo e kau ako tutuku ko eni mei he funga maka ko Pili mo Kaupua. Kuo ne pekia atu. Ka ko e down the road pē mei heni. Ko kinautolu eni kau kolisi muʻa ko eni ʻa ia ʻoku taki mei he, ko e fale ʻo Lord Fakatulolo. Down the road pē mei he. Down the road all the way from Vavaʻu. Don't drop the oil. It's just down the road. House of Lord Fakatulolo, mo e taʻahine ko Sālote Vaimoana Fakatulolo Taukolo. Fifita Fakatulolo Costa. Ngaahi hingoa tālano Vavaʻu lahi. Ko ia. Pea, hoko atu ai ko e kolisi. Ko e mau kolisi muʻa taki atu he mou ʻiloʻi kotoa pē ʻa Metron Talau, Val Talau. Takao. Ko e kalasi eni ʻo e naʻe hū mai ki he kolisi ko ē, ki Tonga High he 1958, pea ko ʻene taʻu 75 ē. Pea mo e, fiemaʻu pē ke kiʻi palanisi pea ko e mau kau ako tutu, ʻe he kakai tangata ko Timote Katoanga, fale. Pea ko e mau fanga mokopuna, Toketā Afu Tei, kae ko ia ka, ko e kiʻi funga maka, tau rope, ko ia pē. ʻOku ka, ko e kiʻi fāmili pē 30. Ka ʻoku mau fiemaʻu pē ke ʻi ai ʻemau kiʻi leʻo fakafofongaʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e mau taʻahine tauʻolunga. Ne pituno pē ka mau māfana. ʻOle ʻa e DJ, ne pituno pē. Ko e mokopuna ia ʻo Talau Kātaki, pea ko e class of 2020 from Queen Sālote College. Ne pituno ki ai. Teke, pili mo Kaupua. Ko e hounga lahi ʻaupito ki he Puleʻanga Tonga, ʻa e ngaahi faingamālie scholarship ako, takimuʻa scholarship PTA, scholarship ki tuʻapuleʻanga, scholarship ki country, hounga ia lahi ʻaupito ki Tonga, ko e Tonga. Eva Malanga Minisitā. Ne pituno ki ai, tau rope ki ai, pili mo Kaupua, meʻa ai, ko ia. Tau, ko ia ai ē, ko e haka i waka kato pili, tau tā leva e fasi, naʻa mohe taimi tauʻolunga. Mālō, mālō. Mālie Pili mo Kaupua, Mālie Pili mo Kaupua. Ko e hingoa kakato ia. Go, go, Pili, go, Pili. Go, Pili, go. Teke Pili mo Kau. drop ʻi he Luopili. And the oil. Wait, ʻoku teʻeki ʻosi, okay. And the oil drop with, ko e teketeke Taʻahine Tauʻolunga, ko e 20,000. Mālie, mālie Pili mo Kau, Pili mo Kau pua ia. Kou Pili kou. Mālō, fakamālō atu. Tuku ke ʻoatu ʻa e ngaahi ʻofa kotoa ko eni. Ko e ngaahi ʻofa kotoa ko eni ʻa e kāinga ko ia ʻo ʻAmaile kuo nau siʻi fakaʻamu ke fakahoko atu. Tauʻolunga ko ia ʻa e fānau ʻa Pilimi ʻAho, naʻe 3,000. Toketā ʻOfa Tūkia mo e fānau, 3,000. Taumoefolau siblings, naʻe paʻanga ia ʻe 1,958. ʻA ia ko eni kuo toe fakalava mai ʻo 2,000. Pea ko e fakakātoa ko ia ʻo ʻAmaile, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 12,958. 12958. Tuku muʻa ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻoku ou ʻilo pē mahalo kuo siʻi mamahi e kau meʻa ko eni, ka tuku pē ke fakahoko atu, mou kātaki. Nau fiemaʻu ke ʻai haʻanau kiʻi tauʻolunga, ko e tokoni eni ki ʻAmaile meia Maʻata Fakauka, ʻEla Fakauka, Malia Vakalahi, Kioa Matahau, pea mo Finekifolau Faletau. Kātaki, ko e laʻi pepa ko ia ʻoku tohi mai heni ko ʻAmaile. Ka tā ko ē, ko e tauʻolunga ʻa Halafoʻou. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e ngaahi meʻa ʻoku tohi mai he laʻi pepa, ko ia pē ʻoku ou lau atu, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ē. Tauʻolunga eni ʻa ʻAmaile, ko e anga ia ʻetau koniseti, kuo pau pē ke ʻi ai e fekāmaki ʻo hangē ko Pili, drop the oil, mo e 20,000. Kae kehe DJ, taaʻi mai ha fasi ko e paʻanga ʻe 1,000 mei Halafoʻou, Maʻata Fakauka, ʻEla Fakauka, Malia Vakalahi, Kioa Matahau, pea mo Finekifolau Faletau. Mālō. Mālie, mālie. Teuteu mai ʻa Mataika, teuteu mai ʻa Mataika, teuteu mai ʻa Mataika ʻi he tauʻolunga Halafoʻou. Mālie, mālie Halafoʻou, mālie Halafoʻou. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito kau tauʻolunga, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga he fakatapu, kae fakamolemole pē muʻa hoʻo kiʻi tutuku e vāhenga ko eni. Kae ʻomai pē muʻa e kiʻi faingamālie ko eni, ʻa e kiʻi fatongia ko eni mei he ako lolotonga. ʻOku ou fakamālō e faingamālie ko eni, ʻi he efiafi ni, ʻi he teuteu pē ke kamata e koniseti ko eni, naʻe aʻu mai ʻa e fekau kiate au, ʻoku ʻamanaki ke māvae ʻa Kolisi Lolotonga mo ha toko tolu, pea mei he kau ifi, mateaki, talangofua. ke nau mavahe atu ʻapongipongi ki Nuʻusila. Naʻe ʻikai ke ʻiloʻi eni haku lolotonga. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē he houa ko eni ke hū atu pē muʻa ngeleʻia ha fakamālōʻia e fānau ko eni ko e taʻu eni ʻe fitu ʻenau fakakaungātāmaki he ako ni. Ko e fānau ia ʻa Doctor Viliami Vao mei Tatakamotonga, ko e class of 1986. Lapaha. ʻOku ou kole pē ke mou tuʻu hake muʻa e fānau ifi ko eni. Ko Kari Paieta Vao, Form 7, ko e matāpule. Ko e tokotaha eni fakakaungātāmaki he meʻa ifi ko ʻAneti. Tau pasipasiʻi mai muʻa ia. Ko hono ua ko Karili Vao, Form 7. Naʻa ne fai fatongia ʻi he taʻu ʻe fitu ʻi he soprano. Pea ko e fakaʻosi ko honau kiʻi tehina, ko Tevita Vao, ʻi he Form 4. Naʻe fai fatongia ia he taʻu ʻe fā ko eni ʻi he baritone. ʻOku ou kole pē ki he Ariana Pele, pea mo ʻOliveti, ko e ongo tokoni pule eni ʻapiako, mo Siutiti Fakatou eni ko e tiuta lahi, ke mou fakamolemole muʻa ʻo lava atu ʻo ʻave ʻetau meʻaʻofa. Neongo naʻe fakatuʻupakē ʻa e meʻa ni, ʻave ki he ʻEiki Minisitā, pea mou lava atu fānau ki he ʻEiki Minisitā ʻo maʻu mai ʻa e meʻaʻofa ko ena. Ko e tā tongitongi ena ʻa e fānau ako ʻa e ako māʻolunga naʻa mou kau ai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he talangofua kotoa pē naʻa mou fai ki he akoʻanga. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu mo e fānau ako lolotonga. Pea pehē ʻa e kau faiako kotoa ʻo e ako māʻolunga Tonga mo e houʻeiki kolisi tutuku. Kari Paieta Vao, it's not a mistake to honor you and your brothers tonight at this congregation. So thank you so much for determination, obedience, and being a great role model to our band. We will definitely gonna miss you, and I wish you all the best with your family. May you have a safe flight to New Zealand. And never forget, you will always be an ex-Faʻimata. We love you all. Tau pasipasiʻi mai muʻa ʻa e fānau ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ke mou maʻu ha folau fiefia. Mālō e fai fatongia maʻa e ako māʻolunga Tonga. Always come back home. Tuʻa ʻofa atu. Kole atu ki he ifi, ke ifi mai ki he foʻi ifi, ke tauʻolunga fakaʻosi ʻa siʻi fānau ni maʻa e ako māʻolunga Tonga. Mou tuʻu kātaki ʻi loto, mou tuʻu ʻi loto. ʻAtu e kiʻi foʻi ko eni maʻamoutolu. Pea ʻoku ʻikai ke taʻofi fakapale ia. Mālō. Mou kiʻi fakaʻaongaʻi ʻa e leva holo. Mou kiʻi fakaʻaongaʻi ʻa e leva holo. Fakamālō atu ki he kiʻi fānau ko eni. Pea mo e talamonū atu ki he teu ʻo e folau. Ko e faingamālie ko eni, faingamālie eni ʻo Mataika. Kātaki pē Mataika hono toutou toloi atu kimoutolu, ʻoku ou ʻilo pē au ko e kolo loto lelei kimoutolu. ʻI ai e maʻu e kiʻi tokoni kia Maile meia Sepiuta Mapakaitolo, ko e paʻanga ʻe 100. Tō atu e talavou homou teunga. Lanu engeenga ki ai. Kuo maau e fasi Mataika, mou meʻa mai ki loto. Halavuna, tā ko honau fasi ko e Halavuna. Kau kolisi tutuku ko ia ʻa Mataika naʻa nau kau nautolu he tolopani ko ē he sipoti he taimi ko ia. Tuku kehe ʻa Lotolua ia, ʻofa atu Lotolua. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ke ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e kau kolisi tutuku eni, pea mei Mataika. Ne fakahoko fakataha mai ʻenau ʻofa, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku ou fakamolemole atu pē he ʻikai ke u toe ui atu ʻa e lisi fakalūkufua. Ko e kiʻi tālunga ko eni ʻoku fakamanatu ʻaki pē kau pekia ʻi he kolo ko eni ko Mataika. ʻA ia ʻoku takimuʻa ai ʻa e paionia ko ʻEtueni Tupou. Pea mo ʻEmosi ʻAlatini, Pepe Vakalahi, Fakaʻosilea Uili, Mele Fīnau Vunipola, ʻAtunaisa Fonua, pea mo Talavao Fā. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, paʻanga ʻe 31,326. Ka ʻoku ʻikai pē ke fiemālie ʻa Mataika ia ai. Ko ia ko e foʻi tauʻolunga ko eni, fakataha pē kau kolisi tutuku mo ha taha Mataika pē naʻe teʻeki ai ke aʻu atu ha ui. Mou kātaki, ko e fakakakato eni hotau fatongia. Mālō. Ki Fitoni Sukulu, kole atu, setuata ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Mataika. Ko e koloa, kapau te ke meʻa mai ki loto ki hē. Halavuna ʻoku tapasio atu, fetaulakiʻanga ʻo e folau vaka. ʻO Kanunu, ʻa e pou mata, sio ʻa Hina mo ʻene Fakamālō lahi atu kia Lotolua, Lotolua Kaho, fakamālō atu ʻi hono tataki mai e kau kolisi tutuku ʻa Mataika. Fakamālō atu, mālō e tauʻolunga. Ko ʻetau tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga eni ʻa Lātū Folau, ko e former teacher eni ʻi he ʻApiako Māʻolunga ʻa Tonga, pehē kia Stephanie Folau. Stephanie, ko e faiako lolotonga eni, pea mo Vaiʻasini Soakai, ko e kalasi eni ʻo e 2011. Fiemaʻu ia ʻa Stephanie ke ke ʻi loto he taimi ni, pea ko e fakaafe atu ko ia ʻa e faiako ko eni ki he ako lolotonga kotoa pē ʻoku mou ʻi heni mei Tongatapu 3, mou meʻa mai ke mou tauʻolunga fakataha mo hoʻomou faiako ko eni. Stephanie. DJ, ko hoʻo maau pē pea ke tā mai e fasi. Tauʻolunga ko eni, ko e tokoni ia ki Pahu. Mālie, ko e tauʻolunga ko eni, ko e tokoni ia ki Pahu, tokoni ia ki Pahu. Mālō. Rihanna, ʻave taha ʻene tauʻolunga ki muʻa. ʻAve taha ʻene tauʻolunga ki muʻa, kātaki. Fakamālō atu, fakamālō atu ʻi he tauʻolunga ko eni, ko e tokoni ki Pahu. Ko e kiʻi kole atu heni ki he sekelitali ʻa Halafoʻou. Sekelitali ʻa Halafoʻou, kiʻi kātaki muʻa ʻo fakaofiofi mai ki he tēpile. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha kuo ʻosi ʻai mai haʻo tauʻolunga ka ʻoku teʻeki ke fakahoko atu, kātaki pē ʻo toe fakahoko mai fakamolemole. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻi he faingamālie ko eni ʻa e tokoni meia Katalina Parani, Maʻata Parani, Parani, kātaki ko e hingoa ko e Parani, te tau toe lau foʻou. Katalina Parani, Maʻata Parani Heimuli, ʻIlona Parani, mo e foʻi hingoa kimui ʻoku ʻikai ke u siʻi lava puʻaki. Ka ko e kolisi tutuku eni ʻo e taʻu 87. Ko e tokoni ko eni, ko e ngaahi ʻofa eni mei he vahanoa, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. Ko e tokoni ko eni, ko e poupou mai ia ki he tauʻolunga ko ia ʻa Mataika. Ko e fakakātoa ʻa e tauʻolunga ko ia mei he fuʻu maka ko Pili, Jota Oil, ʻa ia ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 22,000, kātaki, 22,213. 22213. Mālō Pili. Faingamālie ko eni ʻe ʻoange ia kia ʻAtelaite Tuʻivailala. Mālō. Fakatulou atu. Fakatulou atu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu ki he ngaahi kakala ʻiloa ʻo e ʻapi ni. Kae tuku muʻa ke u hao atu, tuʻa kautā atu e kiʻi fatongia ko eni. Pea ʻoku ou hangē ʻoku ou ongoʻi ʻeku haʻu ʻo tuʻu atu ʻi he haohaonga ʻo e hakulā pea mo e neiufi. Ka neongo ia, ko e kolotau ia ha faʻahinga ʻeu pē. Ko e lele mai he pō ni, ko homou tangataʻeiki palesiteni ʻo e ako tutuku. Ko e pilinisi ia ʻa e kalasi 1976 ʻo e GPS Sangeleia. Pea ʻoku ongo kiate kimautolu siʻene tala fatongia ʻi Tonga ni kātoa. Pea ko e hā ai ke mau toe taʻutu, neongo naʻa nau ako ai Nuʻusila. Pea toenga naʻa nau ako nautolu ʻi Sanitelu mo Liahona. Ka ʻoku ou lele mai pē he pō ni ke fakaaʻu ʻa e ʻofa pea mo e poupou mālohi ʻa e kiʻi toʻu ko eni. Kiʻi toʻu ko eni talu pē ʻemau hū ko ē he taʻu 1976 ʻoku kei tatau pē. Minisitā pē, ʻEiki Minisitā, minisitā e toʻu. Ka neongo ia, ko e ʻofa ko eni ʻoku fakaaʻu mai ki he koniseti ʻa e kolotau pea mo hono ngaahi vāhenga. Ko e siʻi ʻofa ia pea mei he kaungā ako e GPS Sangeleia taʻu 1976 mei ʻAmelika, mo e vaʻa Finefeuiaki, kae ʻumaʻā Kenitalope Vakaola pea mei Konitinēniti, kae ʻumaʻā ʻetau konisela Tonga, konisela Falanisē mālōlō, Tupou Pasikala, kae ʻumaʻā e finemotuʻa ni. Pea ʻikai ngata ai pea mo e ʻofa pea mei Spain, pea meia Katalini Parani, kae ʻumaʻā Maʻata Parani Heimuli mei Nuʻusila, pea mo ʻIlona Parani, pea ko e fakakātoa e ʻofa ʻoku ʻomai he pō ni ke teke mo poupou ki homou tangata palesiteni ko e paʻanga ʻe 4000. Fakamolemole, kole pē ki he DJ, tā mai muʻa ha kiʻi fasi, kae kiʻi fakameʻite atu e kau GPS Sangeleia Lalo Kuava, taʻu 1976, Tupou Pasikala, kātaki lava mai ki loto, Faifi e Tonga High School, ko e toʻu eni ʻo e ʻEiki Minisitā, ka ko homou tangataʻeiki palesiteni ʻa e Fā ʻi Mata. Leveleva e fakahohaʻa, ʻofa atu, kae fakamolemole, DJ ʻo tā mai ha faʻahinga fasi, fasi ko ē ʻoku vave. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he toʻu ako e taʻu 1976 ʻi he GPS Sangeleia. Fakamālō atu, mālō e tokoni. Mālō, mālō e tālunga fakaʻofoʻofa, mālō Laite pea mo e fakavelevela, tokoni ki he toʻu ako, kae ʻumaʻā foki ʻa e Palesiteni ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tau fakamālō pē foki ki he live stream Tonga, koeʻuhi ko ʻenau tuku atu eni ʻi he ngaluope. Henele, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻofa naʻe aʻutaki mai mei tuʻapuleʻanga, kau foki ai e kau Palani, naʻe ʻomai ʻenau paʻanga ʻe 1000 ko Katalini, kae ʻumaʻā foki ʻa Maʻata pea mo ʻIlona. Mālō. Fakamālō atu he ngaahi ʻofa. Ka ko hono hiki mai ʻoku fuʻu mataʻiiki ia kiate au ke u lau he ko u ʻoange pē au ki he kaunanga ko eni ke ne hanga fakahoko atu ʻoku kei mālohi ʻene sio. Mālō. Haʻu mo e matavaivai ke fēfeeʻi. Fakatulou atu ongo tamaiki, mālō muʻa siʻomo kei meʻa ʻi he houa ko eni. Pea pehē foki ʻa e fiefia lahi koeʻuhi ko hai mo kitautolu, taha sa ex-student, tau kau fakataha mo ʻetau ʻEiki Minisitā. Pea hangē ko ia ko e tala tuʻutuʻuni ko ia ʻa ʻAliana Pele Veituna, ʻohovale heʻene tā mai kiate au ʻi ʻEifuisete. Ko ʻetau polokalama 7, ʻosi ki he 11:59. Pea ʻoku ou pehē fakaʻulia, 11:59 pē tau heka ki heʻetau meʻalele, loka kātoa he lalo maʻu. Fakapō, ko ia ai, pehē pē, sai pē ko ʻetau ʻEiki Minisitā Ako ʻoku ʻi heni. Te tau teke atu pē mei mui, ʻosi e 12, punou kātoa lotu ʻo kole fakamolemole ka tau mātuku. Kae kehe, teʻeki ʻi ai ha toe tauʻolunga ʻe fakahoko mai. Tā mai fasi kātaki DJ. Mālie, mālie. Ke maʻu e taimi ni ke hangē ni mai kau kalai pē ha mītingi. Kamata ke ilifia tēvolo kau ifi ia, pehē pē Sila Pelua ia. ʻOua ʻe ilifia, ʻoua te mou hoko ko hoʻomou fai ifi. Kātaki ʻave ki he tēpile ko hoku laivi telia naʻa faʻo ia ʻeku kato. Tau kei talitali ko ia ke te tau fakahoko ai pē ʻa e tauʻolunga. ʻIo, mou kātaki fakamolemole. Ko eni kuo fakahoko mai, ke toe tā mai ha kiʻi fasi, koeʻuhi ka e kiʻi fakamāʻopoʻopo kau sikalaipe, ʻosi taimi ke mou hangē homou nima ʻo moto ha mīsini. ʻA tuʻunga ko ia, ko ia ʻAna Ping Fonua. Kiʻi fasi pē eni ʻe taha, ke tokoni ki he kau sikalaipe, pea ko ʻene hili pē ko ia, pea te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga tāpuni, kae fakamanatu atu ki he kau kolisi tutuku ko ia ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Ko Sopu mo ʻIsileli mo Halaovave. Fakapō fanongo ki he ua loti mei mui. Ko e fakamanatu atu pē kia kimoutolu. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi ia kiate kimoutolu ko ia kau kolisi tutuku mo kimoutolu mou meʻa mai ʻi he ope, he live stream Tonga. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Kae tuku muʻa ki he DJ. ʻIkai? ʻIo, ke tā mai ha fasi kātaki. Mālie, mālie, fakamālō lahi, fakamālō atu. ʻOatu e fasi ko eni maʻa koe Lusia, Lusia Matealona, mālō e poupou mei ʻAmelika Lahi. Hit me! What you waiting for? Put your back in it. Just a little more. Throw your waist in the air. Tell your body you're ten. Work it hard and long. Fakaʻaongaʻi, fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, fakaʻaongaʻi ʻetau fasi. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. Así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Dois. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. Porque yo salgo a la calle flow con la gracia y ustedes con su brujo, leyendo su taza. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Vale, vale. Por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Los celos lo van a matar, porque ustedes no están de nada. Ya yo mangué la con él y tú no vas a coronar. Los celos lo van a matar, porque ustedes no están de nada. Ya yo mangué la con él. Mālie, mālie, mālie. Gonzalez exclusive. Lolotonga ʻetau talitali ki he fasi fakaʻosi, ʻe taaʻi atu e kiʻi foʻi fasi fakaʻosi ʻe he DJ. Ko ia ko e kau kolisi tutuku kotoa pē. ʻOku ʻoatu e foʻi fasi ko eni maʻatautolu kātoa pē, ke tau kiʻi fakaʻaongaʻi, pea toki fai leva ʻetau tālunga tāpuni. Mālō. Pau ʻikai te ke lava ki loto, ngaungau tangutu pē, ngaungau tangutu pē. Ko e Kalofiama, Kalofiama ena kuo malama. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa Makalautala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala. ʻA e maʻimoa ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, ʻe ha punake mo Haʻa Maau. ʻA e teki faiva, teki faiva ʻa e paini motu. Ko e tokaʻi Maʻananga, ʻi Maʻananga fakaloʻau. Talu mei muʻa, mei muʻa hono fakafolau. Taʻu 1947, ena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu. Mālie. ʻE ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu. Manatu. ʻA e Tonga hai, fai ʻa e lau kau. ʻOʻonga kuo malave loto ʻiate au. Kuo tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e finanga, e finanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Oh, yeah. Whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear. We're over, here under, you never have to wonder. We can always play by ear, but that's the deal, my dear. This is how we do. We make a move like a fool while we up in the club. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Grease lightning. Grease, grease, grease lightning. Grease lightning. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying, it's electrifying, electrifying, electrifying. You better shape up, 'cause I need a man. And my heart is set on you. You better shape up. Mālie, mālie. Mālō, mālō pea fakamālō atu ai pē ki he timi teke, kia koe Loisi Vaea, ko Mina Pongi, Sani Sefesi, Semi Vao, pehē foki kia Tuʻiʻahai Tuʻiʻāfitu, kau veʻe tonu ia ko eni naʻa nau ʻi Hihifo ʻo aʻu ki Vavaʻu, pea ko eni ʻoku nau ʻi Siaʻatoutai ʻo aʻu mai pē ki ʻi he efiafi ni. Mālō. Fakatulou atu. Tomuʻa tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, ko e ʻuhinga ko e efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ʻaonga pē mo kitaua ke ta fakahikihikiʻi, pea ke ta tuku e lāngilangi ki he tokotaha ʻoku ne puleʻi kitautolu. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e haʻofanga ni, kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa e tauʻolunga tāpuni ʻo ʻetau feinga paʻanga he efiafi ni. Ko e tauʻolunga tāpuni ʻe fakahoko ʻi he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo Ngeleʻia. ʻA e Warlords. Teke Warlords. Pea kimuʻa ke fakahoko e tauʻolunga tāpuni, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo Ngeleʻia, ʻoku nau meʻa mai mei he ope mo e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻi māmani. Pea heʻikai ke toe lau ʻetau lisi, naʻe ʻosi fakahoko ʻetau taliui Sepitema ʻanepō. Pea ʻe te u pule pē, te u ui pē ʻa e kau kolisi muʻa ke hoko ko e fakafofonga ʻo ʻetau kau kolisi tutuku. Ko e kau kolisi tutuku ʻo Ngeleʻia, ko e siʻi kau kolisi muʻa eni ʻoku nau kei laumālie lelei, pea ʻoku nau hoko ko e poupou mo e tokoni lahi. Pea ʻoku nau feinga he taimi kotoa pē ke tātānaki kimautolu ke mau ngāue fakataha mo teke e ngaahi fatongia kotoa pē ki he lelei taha. Ko kinautolu eni: Siaosi Moengangongo, ko e pehē ko hono fanga tokoua. Ko Siaosi, ko e takisi ʻe 1962. Ko Sālesi Mafi, ko Mele Lavemaau, hoa Minisitā Paʻanga. Ko Mele Laumanu Pelelo, ʻElenoa Petelo, Tupou Vea, Litia Vea Simpson, Lasantina Pahulu, Filisi Saieti, ko kinautolu ia ʻa e kau kolisi muʻa. Pea ko e kolisi muʻa, pea ko e kolisi tutuku taha kātoa, ko e palesiteni ia ʻo e kolisi tutuku mo e kōsilio ʻa Tonga High School. Ko e minisitā ako ia. Pea ko e fānau tama ia ʻa e GPS ʻa Ngeleʻia, Honourable Huʻakavameiliku. Pea ko e takisi ia ʻo e 1987, kae toe fēfē. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau takisi ʻe taha ko Rosamond Ping, 1993. Ko ʻemau sekelitali ia. Ko e ʻuhinga ʻoku maau ai ʻemau ngaahi polokalama. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e takisi ʻe taha ko ʻAlunga Tupou ʻo 2020. Pea ʻoku tokolahi kae ʻaho ni. Ko ʻemau tauʻolunga ʻe fakahoko atu ia he ʻofefine ʻo e Minisitā Ako, Honourable Huʻakavameiliku, ko Pisila Sovaleni. Pea ko e tekiteki leva ʻo ʻemau tauʻolunga, mou fanongo lelei ki he tekiteki. Ko e 1 kilu 400. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi ʻofa kehekehe ka ʻoku fiu hono tānaki. ʻE toki māʻopoʻopo lelei ia. Ko ia ai, fakatoetoe kotoa pē, ngaahi toenga sēniti kotoa pē he peesi, ko hono taimi eni. Fakaafeʻi atu kimoutolu, mou lava mai, ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi eni, pea ko e lava eni ʻetau fatongia feinga paʻanga hotau vāhenga. ʻOku mau ʻofa lahi atu, talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē. DJ, tā mai ha fasi. Mālō, mālō, mālō. Mo ʻene lau e kau penipeni, kau kei toe ha sēniti manusinusi hena. Fakakakato ange fatongia. Mālō. Ko e Kalofiama, Kalofiama ʻe ua malama. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa e kalautala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala ʻa e maʻimoa ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, ʻe ha punake. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Toso. Toso tikunga, toso tikunga, toso tikunga. Ki tikunga, kelekele soli mai vakasaqara. Menda toso tikunga, toso tikunga, toso tikunga. Tukituki tikunga, kelekele soli mai vakasaqara. Kakua ni tavenuʻanga. Vinaka tikunga, tukituki ena dola. Mālie, mālie. Kelekele ena soli. Vakasaqara ko na kunea ni ana. Masu tikunga, masu tikunga, masu tikunga. Tukituki tikunga, kelekele soli mai vakasaqara. Menda masu tikunga, masu tikunga, masu tikunga. Tukituki tikunga, kelekele soli mai vakasaqara. Kakua ni tavenuʻanga. Laka vinaka tikunga. Tukituki ena dola. Kelekele ena soli. Vakasaqara ko na kunea ni nana. Mālō, tā atu ange ki he ambulance ke fakaofiofi mai. Taniela, kiʻi taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi kae fakamāʻopoʻopo e kau sikalaipe. Fakatapu ki he kau faifekau. Tapu eni ki he houʻeiki ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga Tonga. Tapu kehe eni kia kimoutolu mou poupou mai mei he ngaahi kolisi kehe ki he feinga ko eni ʻo e pō ni. Tuku pē muʻa ke kiʻi ʻoatu muʻa ha faingamālie pehē ni ke u kiʻi lau ai pē ha ngaahi hingoa pea ʻoku ou kole fakamolemole. Kapau ʻe ʻikai ke u fakakau atu ho hingoa ki he kiʻi lisi ko eni naʻe ʻoatu ko eni. Fakamālō lahi eni ki Mataika, kia Gift School, Folau Lokotui, Viliamanu, Lotolua Kaha, ʻIunavete. Kae ʻumaʻā ʻa e MC he pō ni, ʻa Hene Telefoni. Ko ʻene founga naʻa mau toʻo ako ʻi Ngeleʻia, GPS ʻa Ngeleʻia. Tatau pē ki Pili, fānau ko eni ʻa Lord Fakatulolo, Timote Kātoanga, Talau Takau, pea mo ʻAfutei, ko e fāmili ko ia. Kae ʻumaʻā ʻa e ʻokanaiса ko eni, ʻa e fundraising ko ē ʻi he fuʻu maka ko Pili mo Kaupua, ʻa Sione Sāmate. Kia ʻAmaile, ʻEiki Minisitā, ʻAmelia Tuʻipulotu, ʻumaʻā Toketā ʻOfa Tūkia, ko e fānau ko eni ʻa Pilimilose ʻAho. Ki Pahu, Fekita ʻUtoikamanu, ʻEmeline Tuita, Kalo Kātoa, mo kinautolu kotoa naʻe tokoni mai ʻi heʻetau feinga paʻanga he pō ni. ʻI Halaleva, ʻia Nalupe Niutoni, Muna Fotofili, Vika Maʻake, ʻAme Toakase Vave, kae ʻumaʻā Saetua Poasi. Ki Keleʻia, ʻoatu e fakamālō makehe kia ʻAliana. ʻAliana pē ko e, te ngata pē Pele Veituna kae tolu. ʻA e tokoni pule foki eni Tonga Hai. Ka ko ia naʻe organize pea mo Rosamond Ping ʻa e fundraising ko eni ʻi Ngeleʻia. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ki he motuʻa ni, tautautefito pē ki he kiʻi siʻisiʻi e taimi, pea mo e tulituli ko eni, he ʻoku na maʻu ha kiʻi sēniti pe ha kiʻi koini ke fai ki he ngāue. Ko e haʻu fakataha e kolo ʻo ngāue fakataha. Hangē pē ko e meʻa he pō ni, haʻu e ngaahi siasi, Siasi Tonga, Tonga Houʻeiki, Uēsiliana. Ko e fie tokoni pē. Fie tokoni pē, mahalo pē ʻoku nau mahuʻingaʻia he taumuʻa ʻoku fokotuʻu atu ko eni ʻi heʻetau kiʻi fundraising ko eni. Naʻa ʻaonga ha ʻaho ki haʻanau fānau, pe ko haʻanau mokopuna. Ko e ʻuhinga pē ko e teuʻi honau kahaʻu. ʻE kāinga, he pō ni mou tangutu heni he holo motuʻa. Kau eni he ʻuhinga ko ē naʻe ʻai ke fai ngaohi ha holo foʻou, pe ko e langa holo foʻou. ʻA ia ʻe ʻalu he holo ko eni ʻo kiʻi ova atu ki kō, ki he meʻa ko ē naʻa tō ai e matalaʻiʻakau. Pea ko e ʻolunga leva ʻe tuʻu ai e laipeli, pe ko e learning center, ke lava accommodate ai ʻenau ngaahi fiemaʻu ki he kahaʻu, ʻa e computer, tohi, mo ha space pē ke ke lava ʻo haʻu ʻo maʻu ha taimi, ke ke lava ai ʻo fai ai ha kiʻi feinga, pe ko ha kiʻi fakamaama ki he ngaahi tōpiki tau pehē pē mahalo ʻe mahuʻinga ange he kahaʻu. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻemau lele holo, houʻeiki kolisi tutuku kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa ʻoku mou ʻi heni he pō ni. Ko e ʻuhinga pē ke ʻi ai ha holo ʻoku toe lahi ange ke feʻunga mo e fānau ko eni ʻa Māʻolunga Tonga. Pea mo ʻi ai ha laipeli ʻoku mōteni feʻunga, mo lahi feʻunga, ke ne lava ʻo accommodate pe lava ke ngāueʻaki he ʻapiako. Tau pehē he taʻu ʻe 20 pe 25 hoko mai. Pea ʻoku ou tui lahi pē ʻe fakaola ʻetau ngāue ni, pea ko e meʻa mahuʻinga heni, pe ko e ʻaho ni ʻoku ako ai haʻo fānau ʻi he Ako Māʻolunga Tonga, naʻa ko ho mokopuna, pe ko ha taha ho fāmili. Mau fakatauange pē, ko e kiʻi ʻofa ko eni, pe ko e fuʻu ʻofa ʻoku ke ʻomai he pō ni, ʻe tokoni, ʻe tokoni ke langa ʻa e ʻapiako ni, heiʻilo naʻa ʻaonga ki haʻo fānau, heiʻilo naʻa ʻaonga ki haʻo fanga mokopuna. Ko e taumuʻa pē ia ʻe kāinga ʻofa mo e houʻeiki kolisi tutuku. Ko e ʻuhinga pē ʻa e fai holo ʻa e lele holo, ʻoku mau tui ko e taumuʻa lelei eni. Ke tuku ha kiʻi taimi ki ai, tuku ha kiʻi koini ki ai. Ko e ʻuhinga pē naʻa ʻaonga ki heʻetau fānau mo e hako tupu e fonua. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe ai ki he ngaahi kolisi tutuku kehe. Mahuʻinga ʻaupito pē ʻa e fengāueʻaki fakataha he fakatalanoa pē. Ka ko ʻene taimi ko ē ʻoku hāsino mai ai, taimi ko ē ʻoku mau lele atu ʻo fakatangi mai ai, taimi mau lele atu ai ki he ngaahi siasi, pea nau tuʻu mai ʻo fai hanau tālunga pe ko hanau tokoni. Mahino leva ia ai ʻa e poupou ki he ngaahi fakakaukau ʻoku ʻoatu ko eni fekauʻaki pea mo e fakalakalaka ʻo e ako. ʻIkai ke toe fakalōloa he ʻalu pē taimi. Ka naʻa mau kamata ko ē ʻanepō, ʻi ai e fakafiefia makehe. He ko ʻemau kiʻi kolo, ʻikai ko ha pehē ko ha kolo lahilahi. Ka ko e māfana pē ko eni ʻa e kāinga Kolotau, ko ʻenau māfana, ʻe lava ai ko ē ʻo aʻu ki he taha kilu, ʻa e koniseti ʻanepō ʻi Ngeleʻia pē, ʻa ia naʻe fai ai ko eni e tekiteki. Pea naʻe teu mai leva ke ō ki Fofoʻanga he ʻaho ni. Meʻa pango pē naʻe ʻi ai e meʻa fakaʻeiki, pea ʻoku mau foki pē ki heʻetau anga motuʻa, ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia. Pea foki mai leva ʻa ʻetau koniseti he pō ni, ke fai ko eni ʻi he Fāʻimata. ʻOku ou tui naʻe ʻuhinga pē ia ke pehē. ʻE ʻosi ko eni hono hanga ʻe Vavaʻu pea mo Siaʻatoutai ʻo seti ʻa e maaka, ko e ʻuhinga pē ke tau tulituli ki ai. Mahalo naʻa taimi pē ke tau toe foki mai ki he lelei taha, ke tau toe seti ʻa ha maaka foʻou. ʻI he pō ni ko hoʻomou ʻofa fakakātoa, feʻunga mo e 2504. 254310. Fakamālō lahi atu ki he fuʻu ʻofa lahi ko eni, kāinga ʻofa, kae ʻumaʻā houʻeiki kolisi tutuku. ʻOku pē, ko ʻetau mahuʻinga taha, mahuʻingaʻia taha ʻi he fakakaukau ko eni ke fai ʻa e langa. Mālō. ʻIkai ke toe hoko atu e talanoa ko ē. Ka ʻoku ou kole heni ki he faifekau, ki he tiuta lahi ʻa Siaʻatoutai, ke meʻa mai muʻa ʻo toki fakaʻosi ʻetau feinga paʻanga. Ka ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe maʻu, ko e fakafetaʻi pē. Kole ki he kau ifi, ʻai mai ʻetau himi pea ke fai ʻetau lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko e ʻOtua koe ki he lelei taha. Talu mei he kamataʻanga, hoʻo fakatupu mo e fai pē ki he lelei taha. Naʻe ongoʻi he tangata ʻoku ʻikai kakato, pea ke toe ngaohi pē ke ʻinasi he lelei taha. Feʻunga pē ia mo ʻemau fononga he uike ko eni mo e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, ko e ʻamanaki ke ke foaki mai hoʻo lelei taha maʻa māmani. Ko e pō ko eni ʻoku mau kau kotoa pē mo e hiva, mo e himi kuo mau saame atu, ko ʻemau fakafetaʻi pē ki he lelei taha. Naʻe nofo ʻa e Tamai ʻo ne sio atu mei he mamaʻo ʻo ne ʻilo ko hono foha eni, ʻa e foha maumau koloa, kuo pau hono loto ke foki mai ki ʻapi. Naʻa ne tuʻu ʻo lele ʻo fakafetaulaki. Pea ne puke mai ʻo ne ʻuma lolomi. Ko e pō ni, mau toe foki mai ki he kelekele. Mau toe foki mai ki he faʻē naʻe lalanga hake kimautolu. Kehe pē hono atmosphere. Kehe pē hono ongo ʻa e foki mai ki ʻapi. Ko e fuʻu ʻofa ko eni, koeʻuhi pē ko e foki mai. Foki mai ki ʻapi. Foki mai ki ʻapi. Pea te tangutu he kelekele ko eni. Ko e manatu pē ki he ngāue mo e ʻaonga ʻa e ʻapi ko Fāʻimata mo e Painimutu. Pea ko e tāpuaki ia ʻo e pō ko eni. Mānava mai ʻa e kelekele ni. Mānava mai ʻa e ʻapi ni. Kae ongoʻi he kolisi tutuku, ko ʻapi eni. Ko ʻapi eni. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Fononga pē ʻa Sēkope. Pea ne ʻalu ʻo ngata hono ivi ka ne tokoto he veʻehala. Tonga ʻene mohe pea ne sio hake ki he fuʻu tuʻunga. Kaka he kau ʻāngelo mei he kelekele ʻo tau ki langi. Fakafoki mai he palesiteni ʻa e pō ni. Pea feʻunga pē ia ko Mafi Tā ʻUluafi. Palesiteni, ko hoʻo ngāue ia. Ko ho fatongia ia e pō ni. Ko ke tā e ʻuluafi ki he 250,000. Ke ke tā pē ʻa e ʻuluafi he kelekele naʻe namoa ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tā naʻa ke tofa pē koe e pō ni ke mau foki mai ki ʻapi. Pea lava ʻapi he pō ni. Pea mau maʻu ivi he fuʻu kelesi mo e foaki ʻo e lelei taha ke mau hoko atu ʻaki ʻapongipongi. Mau hoko atu e ngaahi feinga kuo mau maʻu ivi mei he manava ʻa e faʻē mei ʻapi. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. ʻIkai ha meʻa ia ʻe mamaʻo mei hoʻo fokotuʻutuʻu. Naʻa mau hanga ki hē, ka ke tuʻutuʻuni koe, tau toe foki pē ki ʻapi. ʻAho ni, naʻe faiako pē ʻa Sīsū ʻi he temipale. Fakahinohino pē ʻa e ngaahi meʻa ʻo e moʻui. ʻO mau foki mai ʻo tangutu Hangē ʻoku mau toe sio atu ki he ngaahi loki ako. Sio atu ki he ngaahi matapā naʻe fai ai homau akoʻi. Naʻe fai ai homau namoa. Ko ʻemau aʻusia e ngaahi tuʻunga kehekehe ko eni. Fāʻimata. Ko e namoa naʻa ke fai ho manava. Fakafetaʻi ʻEiki. Tuku ā ke mau māvae ʻaki e pō ni. Ko e lelei taha eni hoʻo ʻAfio mei loto ʻitāniti te ke foaki mai he ʻaho Falaite ke huhuʻi ʻemau ngaahi angahala. Ka mau foki ʻaki ʻa e lelei taha ko eni, ʻo talitali ʻaki hoʻo lelei taha, ke tali ʻaki hoʻo pekia mo hoʻo toetuʻu. Mau loto manatua ʻa e siʻi ngaahi fofonga kuo nau tō tau, ka kuo afe mai ʻa e ngaahi loto fale ʻo fakamanatua. Siʻi kakai kau kolisi tutuku ʻoku nau lepa ʻi ʻapi ka ko honau loto ʻoku ʻi heni. Nautolu he vahaope, ko honau laumālie ʻoku ʻi he Painimutu he pō ni. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua. ʻEiki Minisitā ē, tā e ʻuluafi. Maluʻi ā kimautolu. Tokonaki ā hoʻo fononga, tātāpuni mai he fua fatongia ʻo e pō ni. Ke ʻoua naʻa mau ongoʻi ko ʻemau fakamasiva ʻoku fai ko e laufānoa. ʻAve hao, pea ke ʻave kimautolu. Tāpuaki fakataha mo homau ngaahi fāmili, siʻemau fānau, puleako ē kau mai kolisi lolotonga. Ka toka homau fofonga ʻEiki ke mau maʻu e mālōlō e pō ni. Fakatauange ke mau fanongo fakaʻosi ki ho leʻo ʻofa ʻoku ke fanafana mai. Mohe ā, kau ʻā ʻo leʻohi koe, telia e mate pea mo e faingataʻa. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻEiki Minisitā ia mo kimautolu kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he lotu fakaʻosi ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu ki he fakalāngilangi. Mālō mo kei meʻa hena ʻi he fakalāngilangi ʻi he pō ni. Fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē, fakafofongaʻi atu e kau MC ʻi he pō ni ʻi he fakamālō atu ʻi he fakahounga kuo fai, ko e fatongia ʻo e pō ni. Tau ngāueʻaki pē e fetapa ʻo e uike ni, mou meʻa atu ʻi he melino. Mālō.